Te Reita n te Bwanaa ni Kamauri. Ao ti a moana ara kamauri nakon ara iruwa aika rine ni moa mairoun te Kauoman, te Speaker ma buuna ae karineaki naba, raou ni Minita ake a reke rokomi, members of the diplomatic corps, te raora n iruwa aika ti tekateka aikai, te brass band, taani mwakuri, te tia koroboki n te MISE ma raona ni mwakuri, kaain te ran, ao ai communities aika kam a reke rokomi mai Buota, Karokoa Betio. Tamaroan te bong aio, ara koraki ni kabane, kam na bane ni mauri. Mauri. Mauri, the STSISP community engagement has been working on South Tarawa for more than 2 years, targeting more than 50 communities. In respect for water and sanitation or hygienic practices. I a kukurei n tei man te tautaeka n anga taekan te kabwaia ao ni katekeraoi ao ni kakamauri tamaroan te bong aio nakoimi ara koraki ni kabane ae kam a roko ibukin rongaakin. The World Toilet Day on the 19th of November program included Guest of Honor, Honorable Waisang Kamki. Local school presentation to Minister, honored guests and audience related to the work the community mobilizers had carried out in their community. The Australian High Commissioner, George Fraser, presented a speech in English with Tearinaki Tanielu translating into Gilbertese, aired on the radio. The local newspaper took photos and wrote an article appearing in later editions. Te bong aio, n aron ae ti ataia ao kam ataia, ao e a tei naba te aonnaba bwa te bong ae e a tia ni kanakoraoaki bwa te bong ae aranaki bwa kanga te bong ibukin te kainnako tinaniku ke te kainnako taari. The South Tarawa Sanitation Improvement Sector Project, STSISP, has and continues to work with communities on South Tarawa and Betio to establish community-based health associations and to introduce the new Community Data Board, CBD, monitoring system to communities. The Health Community Association of the Maiku has been established, and the implementation of the CDB is also in full swing in the village. The Community Data Board monitoring system is used by health inspectors appointed by executive members of the Community Health Association to monitor the general health activities of individual households within a community or village by inspecting the following areas: safe sanitary toilets, fixed hand wash stations, households cleanliness, proper waste disposal, source of water, safe drinking water, diarrhea cases, nutrition, gardening, and community participation. Angiia ara koraki bon i Kiribati, tao i aon aba bon ikai, a tia n rangi n aki tara kabonganaan te bwai ae te kainnako taari ni kamanena. Ao a tia naba n rangi n taneiai ni kabongana i aon te bike, kabongana aon te bike ao bon aon te aba, te tautaun ma tera, bwa kanga aia anga ni kanakoa maangen rabwataia. Ti a riai n tiringi ara iango ngkoa ni kawai, ara iango naba ngkai n taraia bwa ngkoa te bwai takakaro. Te ririki aio 2016. Ao e raka i aon aman ataei ae bwaka i raan teuana te ririki ae a tia ni bua maiuia man te aoraki ae te bakanako. kakawaki bwa ti a riai n taraia ngkai bwa te nakotaari ke te beka n aki akaka e a boni karika te aoraki nakoia ara botannaomata. E rangi ni mani abara, e rangi ni uarereke tanon abara, e rangi ni kairoko te ran. Ao te nakotaari are e roko mai aon te aba, e kona n mero ni kaaki, bwa e kona n kabuangaa te ran are ngaia are ti kona n riai ni moi iai ao n rariki tebotebo iai. I rangi ni kakaitau, e kakaitautau taeka n aron ami kona n roko ao ni bukamarua te bong ae kam a tia n aranna bwa te bong ae kakawaki. Ami tautaeka are e na mena riki imwin taai nako, ao n riki bwa ami bwai ni buaka ibukin totokoan naba taekan kanganga aio.